Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Hăng tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ biă kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ tui duah kơsem dlăng kơ hơdră bruă mă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mă bruă kơ djru kơ ană ƀuôn sang Dega ta truh kơ tơlơi tơnap tap ră anai. Lu anih kơ tơlơi čŏk hia ur krao yua kơ lŏn ala. Anŭn kơ tơlơi ayŏng adơi met wa ta anai ră anai lĕ dŏ mă anih lŏn čar Dega ta dih. Dŏ ngui. Hmâo čang rai pơ Thái, hmâo bang nao kơ Mi. Met wa ta. Anŭn anai tơña rai kơ mơi. Abih bang bruă ñu tơña kơ tơlơi hơdră, tơlơi krŭ, kơ lŏn čar anai. Anŭn tơña rai kơ mơi hiư̆m pă lĕ. Dŭm djuai ania tơpul ta dŏ pơ Mi dih, mă bruă ƀuôn sang tơpul ƀơi djru kơ mă bruă ƀuôn sang Dega ta. Anŭn ñu lĕ mơi dŏ pơ anai tui mơi hmư̆ đa lĕ Ama Čăm, đa lĕ Y Duen Ƀuôn Dap, đa lĕ Rong Nai, đa lĕ gah ană čư̆. Anŭn anai tơlơi anai mơi kiăng anŭn mơi tlaih čun met wa ah, abih bang bruă anai ñu tơ ih dah ih sem dlăng, tui duah, tui dlăng, tui sem ih ƀuh mơ̆, kơ bruă hơdră, kơ tơlơi mă bruă kơ ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn anai mơi mơtă grăp hrơi mông, ƀing ih anăm jrôk jơlan ôh kơ tơlơi krŭ, ƀing ih anăm tơwăl ôh kơ bruă tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn mơ̆ng dŭm tơpul anai lĕ, hmâo tơpul Dega ta lĕ tơdah tui čar mơi dŏ čar Thái anai lĕ, ƀu hmâo ƀiă ôh lu đảng ñu ayŏng ƀuôn sang. Đa đảng anai, đa đảng dih, đảng dih. Tui riêng čar Thái anŭn 72 đảng. Kơ djă bruă ƀuôn sang. Yua hơget lĕ hmâo 72 đảng anai lĕ, yua 72 đảng, đảng ƀơi thâo đĭ piar, đảng ƀơi thâo kơjăp kơ ană ƀuôn sang, thâo wai lăng kơ ƀuôn sang đảng anŭn yơh, đảng yua. Tui anŭn ñu ră tui ứng cử ƀơi anih mă bruă ƀuôn gum. Pô ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ, mơsĕ mơ̆, ta lĕ ka hmâo đảng ôh. Anŭn tơlơi đảng ta ră anai lĕ tơpul mă bruă ta dlăng đa nao tơlơi đaŏ, nao tơlơi geh gal tơlơi đaŏ. Đa nao kiăng kiă kriê kual hơjăn. Đa đa nao mŭt hĭ ring čar ring gah mơkŏn, kiăng ngă bruă ƀuôn sang. Anŭn anai dŭm tơpul anai lĕ mrô sa abih bang bruă tơpul ƀơi, tơ ih hmâo hmư̆. Nao ur brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta, tơpul anŭn yơh, tơ ih bang, ană ƀuôn sang, ƀing anăm jrôk jơlan ôh. Anŭn anai lu tơpul ră anai, ih ƀuh tơpul wai Ama Čăm lĕ ñu nao hăng tơlơi đaŏ hiư̆m pă, ñu pơdah lĕ arăng tơjuă mơ̆n, hăng tơlơi lŏn ala mơ̆n. Ƀu hmâo sô ayŏng ƀuôn sang, ƀing ih anăm jrôk jơlan ôh. Nao pơdah ƀơi quốc tế mơ̆n, nao pơdah ƀơi anăp Yuan mơ̆n. Tơlơi ñu mă čăm ƀing, mă krư̆ yua tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng yua tơlơi lŏn ala ñu pơdah mơ̆n. Samơ̆ lĕ ƀơi anih mă bruă ƀuôn gum lĕ mơ̆ng ih nao nao tơlơi đaŏ, arăng khŏm pơkra tơlơi đaŏ. Ayŏng adơi met wa. Tui anŭn. Anŭn tơlơi đaŏ lĕ ñu nao, tơlơi đaŏ ih nao, tơlơi đaŏ ñu nao hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn. Nao tơlơi đaŏ lĕ, mơ̆ng nao tơlơi đaŏ ñu ta kiăng tổng liên hội ta pô. Mơ̆ng ta hmâo tổng liên hội lĕ, hiư̆m pă kơ ta, ta mă ai ñu hmâo tơlơi kơnang. Dega ta pô, sang ta pô, kơmpŏk ta pô, kông ngăn prăk ta mŭt ta pô mơ̆n, yua kơ ană pơčem ƀuôn sang Dega ta pô mơ̆n. Tui anŭn yơh ƀuôn sang, tơlơi đaŏ. Anŭn yơh đa tơña kơ mơi hiư̆m pă lĕ, hơdră wai Ama Čăm lĕ arăng tŭ jum kơ ñu, nao čar tač rơngiao dih, ră ruai. Yua hơget wai mơ̆ thâo hngah hĭ kơ tơlơi ur krao phŭn 2001 anŭn. Yua hơget Ama Čăm lĕ ñu grơ̆ng bruă anŭn. Anŭn yơh kơ mơi kiăng tlaih čun biă kơ abih bang ană ƀuôn sang ta tơña ră ruai anŭn lĕ anŭn kiăng ta kơ mơi ƀuh, kiăng ta mơi thâo. Hơdră kơ mă bruă, laih dơ̆ng dŏ čar arăng ƀôdah dŏ čar rơngiao. Tui wai Ama Thom lĕ ih ƀuh arăng tơña. Djơ̆ mơ̆ ih brơi pô ană ƀuôn sang Dega ur krao pơ anih lŏn čar Việt Nam. Tơdah wai Ama Thom lĕ, kâo yơh brơi. Hiư̆m pă ñu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn ñu soh mơ̆n. Ñu dŏ čar arăng, ñu ƀu dưi sử dụng, ñu ƀu dưi pơčŭt pô ană ƀuôn sang Dega ta ur krao tơlơi jing ñu. Anŭn yơh. Ñu wai Ama Thom lĕ, wai Ama Thom lĕ, hmâo ôh, ñu ur krao kơ ñu pô. Yua arăng mă lŏn ala ñu pô, sang anŏ ñu pô. Yua anŭn ñu ur krao, ƀu djơ̆ kâo brơi kơ ñu ôh. Ƀu djơ̆. Tui anŭn. Laih dơ̆ng tui wai Ama Čăm hiư̆m pă, wai Ama Čăm hiư̆m, mơnuih hlâo thŭn 2001 arăng pơtrŭn. Wai Ama Thom pơtrŭn ƀơi ñu tăm, kơ tơlơi thun, kơ tơlơi ur krao. Jing ñu truh ur krao. Ar ƀar, mơnuih ƀơi anih lŏn čar Dega ta pô, tơlơi đuaĭ hyu ur krao anŭn. Truh ñu đuaĭ Campuchia hiư̆m pă, laih dơ̆ng UN tơña kơ ñu mơ̆n. Ñu jing Yuan pia đại diện brơi kơ tơlơi pơdah brơi abih bang tơlơi arăng ngă sat. Yua ñu Yuan pia tổ chức, ñu yơh mơtrŭn brơi ană ƀôn sang ur krao. Anŭn yơh UN kơñăm tơña kơ ñu. Leh kơ ñu truh pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Nao arăng tơña kơ ñu hiư̆m pă hă anai, arăng tơña kơ, arăng ƀu tơña ta, wia mơ̆ thâo ƀu tơña ƀing dŏ pơ Mi dơ̆ng. Arăng tơña kơ ñu wia, wia mơčăm yơh, yua mă wia mơčăm Yuan pia bằng chứng sống. Ƀuh kơ tơlơi bruă mă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Mă krư̆ čăm piêng, djai. Đa dŏ čar krư̆ dih, đa dŏ čar krư̆ anai. Tui anŭn. Kơ tơlơi arăng tơña ñu, ñu yơh thâo ƀuh. Pơdah arăng tơña Y Tuyên hă, arăng tơña ơi Mơtuôt hă, arăng tơña wa, tơlơi wa thâo mơ̆ rơnŭk čô hơdip anŭn. Ƀing anŭn ñu thâo ƀuh ôh. Yua kơ tơlơi ñu dŏ pơ Mi ñu thâo ƀuh. Pô hlơi dŏ dŏ Việt Nam, pô anŭn arăng thâo bruă kơ ñu ngă, arăng ñu ƀuh kơ bruă Yuan pia bằng chứng sống, anŭn arăng găl tơña pơ anih quốc tế. Leh ƀơi UN tui hiăp tơm mĕt wa. Tui anŭn ƀing ta anăm čŭk čơlet ôh abih bang bruă đa lĕ ôh pô anai ƀu djơ̆ ƀu djơ̆. Anŭn tơlơi tui kơ mơi ƀuh hơdră lĕ, tui wa mơčăm lĕ ñu tŭ mă bruă hơnai lĕ ñu đu thưr bruă kơ tơlơi hăng tơlơi đaŏ. Hội nghị thượng đỉnh anŭn, tự do tôn giáo anŭn, ñu nao. Ñu pơdah wơ̆t kơ bruă arăng tŭ juă mơ̆n, anŭn ƀu ta. Pơ kơ tơlơi lăm lơ 11 blan 6 thun 2023, hiư̆m pă. Tơlơi anŭn hơdră kơ abih bang bruă ană ƀôn sang ta kiăng. Ta kiăng hiư̆m pă pơtuh pơphao. Ƀu hmâo sô. Ƀiă ta pơdjai ñu tơjuh čô, sapăn čô anŭn. Ƀiă mă 1000 čô năng ñu mĕt wa. Tơlơi anŭn Yuan pia anŭn kâo ủng hộ 100% tăm yơh. Kơ tơlơi anŭn. Yua kơ lĕ Yuan ƀu prŏng đĭ ôh mă lŏn ta ñu mơ̆ng miền Bắc dih ñu nao wai ta, pơdjai ta. Tui anŭn. Pơ tơpul mĕt Y Tuyên ƀu dăp, leh tơpul abih bang mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang ta, lu dŏ pơ dih sem kâo thâo mă anŭn, tơlơi tui ta ƀuh anai lĕ jing hơdră pơtrŭn akŏ anŭn lĕ jing Y Tuyên ƀu dăp, mơ̆ng anŭn lu mĕt wa yang ƀôn sang ta. Mthưr, tơlơi nao mbĭt kơ hơdră anŭn lĕ. Ta kâo răk mă sa čô anŭn añ tơpul abih bang ta thâo mơ̆n. Tui wa Pli, Y Tuyên ƀu dăp, ñu lu, Y Tham, tui ƀuh anŭn lĕ. Ƀuh lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, kơ tơlơi nao ră ruai, kơ tơlơi nao pơdah brơi, kơ tơlơi rơngiă sat, ană ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn. Anŭn tơlơi nao pơtuh pơphao anai ñu pă, gih kơdih anŭn dah hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀing lăm lơ 11 blan 6 anŭn lĕ hmâo ñu truh pơ Mi, ƀôdah ñu truh pơ Thái, ƀôdah ñu truh pơ Mi dih, ăt arăng tơña ƀing anŭn mơ̆n. Arăng hmâo tơña ôh ƀing pơ Mi dih, arăng tơña ƀing dŏ nao pơblah anŭn, nao pơnah anŭn Yuan anŭn. Yua ñu pă tơbiă rai phun kŏ ñu. Yua anŭn čar Mi lĕ ñu arăng mă bruă lĕ arăng kiăng hmâo phun, hmâo kha, hmâo kŏ kâo ñu. Ƀu djơ̆ ôh, arăng mă phun, pĕ phun hăng, mơgơi phun trŏng hmâo. Arăng kiăng phun hăng lĕ khŏm phun hăng yơh. Mă pĕ phun trŏng, phun trŏng yơh. Yua anŭn tơlơi phiăn Mi ñu mă bruă, ñu pă. Yua anŭn, anŭn tơlơi hơdră ană ƀôn sang Dega tơ Y Tuyên ƀu dăp lĕ ñu mă bruă lĕ kiăng tlaih ană ƀôn sang Dega ta, ƀu kiăng dŏ kual mbĭt hăng Yuan ƀu kiăng kual jăn. Anŭn hăng tơlơi gih găl. Pơ wia mơčăm lĕ ñu nao kơ tơlơi đaŏ, nao hăng tơlơi gih găl tơlơi đaŏ, kiăng hmâo tổng liên hội, leh dơ̆ng kiăng pơkra hăng tơlơi gih găl. Tui anŭn, dua ñu anŭn mơsĕ đôč. Tơ ơi Mơtuôt, hiư̆m pă kơ ñu nao, ñu nao bruă hăng tơlơi Yuan pia nhân quyền. Ñu nao kơ hơmrăč anŭn lĕ jing hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Ƀu hmâo pơkah tơpul anai, ƀôdah pơkah tơpul adih ôh, ñu nao hrŏm mbĭt, wơ̆t Yuan ñu nao mơ̆n, Khmer Krom ñu nao mơ̆n. Dega ñu nao mơ̆n, čư̆ čan ta ñu nao, nao pơpih yơh tơ ñu. Anŭn lĕ jing ñu nao hăng tơlơi tơm tư̆ đôč. Samơ̆ lĕ tơlơi nao tơm tư̆ anŭn lĕ kiăng pơglưn, pơdah abih bang anŭn ñu pơdah yua kơ lĕ. Ƀiă mơnuih tơlơi ủng hộ ñu mĕt wa. Yua dah tơlơi bruă kơđi čar lĕ ta mă bruă hăng ta lĕ mơ̆ng lĕ ta mă bruă hăng Yuan lĕ khŏm pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Pơ ta mă bruă ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan anŭn pơdah ră pơ Mi. Pơ Mi kiăng tlaih tam thâo pơ Mi tlaih hăng pơdah, tlaih Mi thâo tlaih pơdah. Yua kơ lĕ. Rơmô hăng kơbao lĕ ñu dŏ hăng boh war. Mi thâo tlaih ôh či. Tơdah ih tlaih ta rơmô hăng kơbao ñu dŏ ƀơ̆ng bĭt anai rŏk. Ñu hmâo mơ̆n tơlơi phiăn tlaih, ƀu tlaih ôh. Tơdah kơbao, dŏ tơ kơbao, rơmô dŏ tơ rơmô, thâo ră tlaih. Arăng kiăng ñu mơdê phara. Pơ anai anai lĕ arăng kiăng bĭt. Ƀơ̆ng rŏk bĭt mơ̆n, huă sem bĭt mơ̆n, đih sang bĭt mơ̆n. Ñu ƀu hmâo pơkah khua či. Tơlơi anŭn arăng thâo tlaih kơđi ôh. Kiăng tơ kơ mơi ƀuh mĕt wa, tui anŭn. Tơlơi gih kơ ñu abih bang bruă anai, ƀu hmâo soh kơ abih bang thâo khăp sel ană ƀôn sang ta hmâo pă tơpul anai. Thâo khăp sel. Thâo khăp ñu lĕ abih bang bruă, thâo khăp ñu khăp jing tŭ jum hăng tơlơi pơdư̆ pơdơr đôč, hăng tơlơi rơngai đôč. Ƀu kiăng kơtlah lŏn ala Dega ta pô hăng Yuan ta lĕ. Ñu ƀu găl ôh. Yua kơ ñu mơ̆ng yơh mơ̆ng tơlơi tuyên ngôn độc lập anŭn. Ƀu mơ̆ng yơh tuyên ngôn độc lập, Hồ Chí Minh ñu răk đưm đĭ. Tơ anŭn ñu nao nhân quyền anŭn. Anŭn Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng cái nhân quyền này yơh, lợi dụng tuyên ngôn độc lập này yơh. Mọi người sinh ra ñu lĕ đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy, ƀuh yơh. Ñu yua ƀai anŭn tăng ñu áp đặt lĕ anŭn yơh. Ta ƀu dưi nao ôh, ƀu dưi pơkă phung čô ñu lĕ. 54 anh em dân tộc ñu lĕ. Ayŏng adơi sel hmâo pơkă phung čô anai ñu anai dih. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp tui anŭn, samơ̆ bruă ñu ngă ñu pô pơkă ta. Ñu pô ngă chính trị, ñu pô chiến lược kơ ta, ih ƀuh yơh. Yuan ñu ngă anŭn. Ñu nao ƀơi hiến chương Liên Hợp Quốc, ñu nao phara mơ̆n ñu pơhiăp. Lĕ kơ bruă ñu ngă ñu phara. Yua anŭn ană ƀôn sang Dega ta lĕ tŏk kơ mơi ană ƀôn sang ta ră anai ủng hộ kơ tơlơi hơdră, Y Duen Buôn Dap. Lĕ kơ tơlơi đaŏ, ană ƀôn sang ta ủng hộ kơ bruă Wa Mơčăm. Ră lăn ngôi. Kiăng hmâo tổng liên hội ta pô. Anŭn ta tơlơi ĕp ră anai. Dua tơpul anai ta ƀuh anai lĕ. Ñu yua đĭ kơdlưn hăng tơpul ană ƀôn sang tơlơi hmâo čang mă. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi jơdlê bơni abih bang mĭt wa khŏm ƀôn sang. Mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi mơdung anai hăng tơlơi jơdlê ană ƀôn sang ta tơña. Anŭn mơi mơtam mơtam abih bang mĭt wa khŏm ƀôn sang ƀing ih anăm čŭk jơlan ôh kơ prăk mă. Leh dơ̆ng ƀing ih tơlơi dưi, ƀu djơ̆ tơlơi dưi mơ̆ng Mi, tơlơi dưi mơ̆ng ană Thái Lan, tơlơi dưi kơ ană ƀôn sang Dega ta pô ră anai mĭt wa. Hăng tơlơi kơ kâo. Tañ hơkah yua kơ mơ̆ng sang ta pô. Anŭn tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ră ruai, ƀôdah ka ƀu djăp ôh, ƀôdah lĕ pơtôm nŭ ƀôh rơkâo tơ ih bình luận gŭ, lĕ kah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai, mơ̆ng mơnit mông mơi mơdung đĭ. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih sem lăng.